누가 고소한 또 가마. Plan nosto ngoi tongmai kha nogo ton mani blai kormo kormo ngoi kungomun jasni tini breakfast jotono no phung kaham tabuk gang kyang busawoi fresh rok baya ko bayai oro chini o plan rongo nai nai mani onek khaino damage mane tam sane blai ro kormoi tongmai khai ko nukhona norogo jaga ang tini ang naijia ngai to ko ekdin ke ma song to khel khayo haipano angke naijik yang tongo ta angke koyekdin somoi maya bagui angke tini angke for Saturday angke ba ang nogo tongo angke ba kisa nai nai gena bo haing tongmai kha hanai nai mani omose blai kormoi tongmai kha amono bisi tui rijak mani dang kha na satung na yani dang kha kuno chamaya haini tongha gyamon ang je blai kormojak rongno ongko kormo kormo tongma rongno khagui nai kaham kai skagui rbai kha angke nahala yango asuk blai jantra ngai tongbai mani omo sejak mani bagui bo ongkhata lori kha angka ba jagani agini tongma jagao ongko tamsanai yarong kwswngui tongbai masi angka ba seui tujak angka amoni bagui dabo haingkha sais manliya angke je kormo jakno ang jotono ko money plant bo kormo oi tongbai kha angke lucky bamboo ni bo blai kormoi tongbai kha angka namno je kormo jakno kaham khe khagui agui ongko jai jai khaiui rui tongmani nogo plan rok tongkha chaya doba angkhai obo haike wngma rok nukha angkhai chajak eta swk kaham khe kai tonmani tabuk atomsa obo haike blai rok kormoi thangbai kha angkhe bangka bono tam khaike chano kisa non rok saimangkha angkhe sabai di o blai kormo mani tam khaike hamno ke amoni pore angkhe ang nog rok pharui tongkha tini kisa nogono tongo angkhe ba nog rok kisa hunani poriskar khainani hinui nai tabukha omorok no pharui nai nog rok kisa hoi rwnai tang. Tabuk ge tugui musi paikha bokro boro sutu katin hele somoi kare bre ge tini for Saturday bela off gai duty thanang ya ge nogro kisa misa thamoka ge tugui musi paikha ge tabuk ge phungni skin care khaibona mon pore tamcha jangno naigena maisa je khufungni siram sepai tongha last sunscreen ke tabuk ge cream rok phulpai bekha tabuk ge bo ko tiffin pai tujak puri cha lage na ko bo bazum ko tiffin pai na ka tak mung kemon cha lasina mamu to tongo aluno no sa lasina among kai
Rasma rojak tar kamu ini. Rasna da rajma. Rasma. Itu. Mau tar kamu. Tapi ini nih khas gono ya hai ketu ya hai. Paratha Omono ko tada ka mui hinta okay paratha akcha lage na fungomun chasni tini breakfast Tahu ke mui songi tongo ang berembuti chana nene ko phan ko mui butui sekang rub mane bokseri kata da kotoi tongha ugai ko kison chinai phan top o sobai bai ko soina ang blai confuse mudo o kotor labdam no da ko soi hin nam no da ko soi hin markai confuse tung ang abono সবাই দেয় হিনাই না কষাই দেয় হিনাই অমন কনফিউজ দङ ओके अंको फान्टक कसय ओके आलु फायो खुन्द्रु पुरुइ बुतुइ जानानै मुइ अंको तामसाने मुइ बरो बंका आं थकजों थकरि सं जामान सा तमनो दाउ बुतुइ कुतु दंहा म खिजन गाता मुइ गाइस क्रीम चागना ताइ हिगे अब hungai jeli ani object no samani hot and spicy chicken Korean flavor obo marta thokja ba omo dili chawa gaisa ane dili ya sometimes ka to maximum bishi bak no saja go o megi ang no noodles no okay kabo ka ice cream chagana hate wan mai to khane Rona haimani nó có som tổ hóng mà thì bà xin này chị này hay mà cái nó đi nó cái yang khai sơ xin ya yang ô xì som số qua 한량이 좀 가스가서 뭐야 무슨 사다가 너는 사리가 하이 Tini taisa taun thana nai tong khiwo kisa kam nong bagai nok to semen nong ba sin dukan tong ke dukan ni ko ekta mani ro kam tinyo langkhanga ma thanga jauta kaisa kusu paina ni bagai ge taw thana nai tong no ran blog no pa sukro nai tuni nong khola kya oro pimple kaisa thai ri kan kasak ni tong ha tar thala ge na Ko tabu ka shop pa kya sung shop pa no jaga Reliance Trends bus kango buthagi la kya ro kisa bin ba no kan jang t-shirt dong man ni sung ma ba hele mani ka tabu hablai tong la sung jaga ke haban pore bin ba bana kha ke ang kaisa top ma nai thuk jaka try khai nai di hne ne top try khai nai mani pon yak to kolok ta ke ang chumui nai kisa try khai nai kya kan ro mum musang sabai la kisa haipon obo nationally ya try sim je khai nai siwo pai tu bliata ka ngamno kisa try khai nai man ta tra musang ne emne ka bo skirt rok bai kan hangai long skirt rok bai kan khanai thungnai pencil skirt rok bai ta haipon na buli angabo try simi khai nai phekata ke Tini blog am sunong snai nro next blog ha ni hai malai fiano jotro no ambai